ryanra e tu tei thu karam tanmei nai e. Karouna, kari ra, tilou dat. Mpeyna, meic lung khou nungaina khat nai. Reyliang mak khou, tini ngam ta congratulation sw e, area khou bai khou karana, khou, ai, karou khou kha swna, sw liang tilou ni the. Ai, layna kha, raclou nimei na sa nai. Kamei rui na kapari rau bang the, kamei ni ryanrana thaumei na the. Ai ni ryanrana thaumei na khat ta thaumei za khat. Meic gaymei rui ni thay bang khwan e, kummei tiki ai rui na struggle swmei tuang pari pari na samlam khat raclou. Apui ni thay mak, apu ni thay mak ni. Pu ra khat. Niu lat twn sa pui the thu. Lalou lat twn sa pui the, dui sum. Sam phut kummei. Ti thu. Kanei tuang panty lungc khou hei, baanv ruh ni tuang e, tarang kai ni sw e. Kummei tiki ai latrik sam thau thu kum kang khou tho, lungcsi kei na na kai. Arana ai class 6 sam khou apui ni, amei na kai. Kumna my life is full of struggle from the very beginning. Struggle swna guangna guangna guangna, tau tuang panty lung khou tang lou tuang the, mei khang tei na gay lung khou. Ravguangc khou, thuanc kumei lat the, ma ndauh tuang. Ai hei, latrik heimei mei ram mak ge, bright student ram mak ge twmei kabam khou tui nu ai kum sa bam tuang de, kachang ni chang tuang de. In my life, I have never, never stood first in the class. Ni, matric khou ni second division de, ni, UC khou ni na second division de, BA khou thu distinction tu pare. Ni, MA ni only second class. Ni, hei hangmei thu ram mak ge na. Kummei tiki, akhou, karam tanmei khatna thu nai, atun tanmei khatna thu nai. Ai hei latrik sam thau pwkhou, ai sa tu class 6 khou pui. Hei kan the. Ai hei meipu nu khat swna, latrik sam thau tu. Ryanramei, tei mak ge, kanganv tang kat tuang the. Kummei tiki karam ranv ti pi zaeng Ravguangc rui suaihiamlouna, tau tuang position khou lung tang the. Mei atuang pari e, raclou nimei rui na thau de nimei nunc nunc guay khou ni. Raclou ni tuang the, karam tanmei khou nai. Latrik hei lana, bright sw lana, swmei na thu. Competition exam khou ni, tabui sw khou ni. Meic rammei khang nai pou khou tei, khang khatna pou sini pass sw ngam de. Aniu kummei but, but, but mei mei, arei hei nung thu. Ni, meic rammei khang nai pou khou tei, aniu thu khang padeih pou khou tei. Saruk pa bui tei, kumna karam di khou pat tuang de. Ai hei class 9 ni fail sw e na si. Class 9 ni fail sw e na. Kumna, ryanramei twmei ki thu kanganv thay bam tuang the. Kumna, tau e kapari sw pwkhou ni, akhou lou towmei khatna tuangmei ai, atuang panty khou ryanra ngam tei reflect sw pat rana. Matric pass sw the. Ai second division pat the. Mei kan khou tei thu 1965, 69 khou ni matric pass swmei hei. Kalung khou matric pass sw bammei twmei hei, it's a big news ni. Mei na ram nga aram Dalung khou matric pass sw ti thei ni, matric pass swmei kapu kapouc rui na, apey khou tu guang na ket khou na, anau ni pass sw. Kakhep di blame zau de. Atau ni, anau ni kum mei tuang the, swmei ganv the na ni, matric kha kum matric pass sw the. Kumna matric pass sw the ki thu latrik thu cham kai ta ngam mak khe, kum thena ai Kohima thang ngang lana college zan salou the, night college khou. Hei khou rui na, service sw lana, service ni phang e, I got four jobs ni, service dai ni phang e, ai kahaw rui liangmei post ni, nangniw thay bam khou ni ne, thay mak bam khou ni ne. I was a storekeeper. Social Welfare Department khou ni storekeeper swna ai taanv ni na. Distributing biscuits ni, distributing jut pak, adu da kum de ni. Taanv guang tuang the, mei mathangc da khou Nagaland MPSC khou rui khou thau da lana, mei ganv khou tei post kai si pare. Mei khou ta competitive exam sw mak kang khou first ruina one Bengali boy, Ghosh, hei mathangc khou LP Gonmei ni second. Kum tina MPSC ruina mei nunc hei hei khun de niw lou khou twna Manipur, Nagaland Public Service Commission ruina khang atei select lou thena, Nagaland Public Service khou taanv the, latrik ncham kai dat the, kumna Kohima Night College tei ncham ncham lana, ai BA distinction ni pat dat the. Kummei tiki thu upai mak khe na. Ai kuluk tu bammei ha. Kalouna tata kani sau mak ni. Upai mak khe, MA sw ncham ta dat ni, ni khat sw dat ni, upai khat sw mak khe na. Kum dana tingkum makhat ai ntha khe rana, BA pass sw tang ta. Latrik ncham nang tha khe dat the. Tuang tulop khou tei talei leina saving sw, saving sw, saving sw na, MA ncham ta kan tei karam dat the na. Kumna rui na thau tuang de. Kum zaeng khou rui na, ai, Paulin MCS khou rui na IAS nomination phang the na, Tamenglong khou tei function sw khang ta ai pat rui na. Mei khang taram mak ge ti thu, kalung khou taanv hei na patna, patna ni guangna pari raulouna sa khang ta. Ai rui na sa pari rau kei mak khang khou ai Uina khat salou khou na, IAS sw ni e tu e tu ni, hei diu le, lungcsi rey di de. Lungc rey ni ta sw ta ngam mak khe. Atuang message na. Tau kamei ni lungcsina ryanrana MCS phang the, hei khang phung gaymei ni phang kung e. Norban ni ryanrana phang kan the, ai ni ryanra the, ni kum. Kum pi zaeng khou rui na ryanra e tu e thu karam tanmei nai, salou ni tuang the. Ana, tau hei IAS pass sw pat rey liangmei, Manipur khou Zeliangrongmei na khou pass sw pat rey liangmei sw tina meic gayna neihlouna, apou mei Zinlungc rui na Zeliangrong Union tuang president sw na, meic ganv khou ta, MG Avenue Hall khou ta, felicitation swlou ding e na. Ata sw the, Norbert ta sw the, Akhiam ta sw the, kanei ni MCS pass na swan tina ni. Zatimei khou neihlamei tu kiu. Mei, Gandhi Memorial Hall tei ni, tung, tuang de. Hei kumna meic ganv khou ta, mei tuang felicitation sw khou ta, apou mei Zinlungc rui na, nang pari rau zau tho, na sa pu the na. Kum thena ai pari rau sang mak ge. Ai pari rau mak the. Thungc ku the. Ni, Zeliangrong Union ta ni kharuk meic gayna ta ni thungc ku the. Ai rui na salou nimei thu, hei na de. Ni, swmei thu mei hu khou ta kai, Nruangmei na, Zeliangrongmei na, pass sw ti mam thu, Zeliangrongmei thu, ngam pu la ta twna kakhan bammei ganv ni na. Hei kang ta ai pass sw the, kum thena. Meic ganv, meic nung felicitation sw nungc tei ai sa na. Gayna le, ai nangniw khou salou nimei lat thu taleina de. Tau thu ai IAS pass sw the. Ai chaeng ranv phouhlou the de. Nangniw ni lay gut tho, hei na de. Ni, hei lana de ai samei. Mei tang ta, after 7 years, Thaithulung pass sw ta thena. Ni, mei tang the, baihbaihmei nunc nunc ni central service sw patmei ni azuh nai the, angam ni pat the, tau ni, mei baihbaihmei, Armstrong guay ni pat the, tabui ni mathang mathang kum pat da nai tuang the. Kum pi zaeng khou rui na, ai rui na salou nimei thu, ryanramei ariu mak ge tu ta thu, karammei mak khe. Ni, ha? Ryanra ti khou rui na karam tan tuang the. Hei kum mak ge tu ta thu, aniu hei karam tan mak ge. Kamei ni ryanra lang ti khou rui na karam na thau tuang de na. Ni, kum zaeng khou meic gayna khou message tiilou nimei thu, ryanramei ariumei rui na sangaymei de. MCS nunc guay, IAS nomination sw ni khou ai, UPSC rui na board bammei na, IAS ti ku ni khou ai. Mei tuang board khou tei ni Manipur government tuang representative swna MPSC khou member swna tat the, taleng kanei kalum the, along with Chief Secretary ni, mi khou tei, tau hei, ai ningtow mak khou, Athiam Muivah kaniw group ta, mi IAS phang ni khou mei board khou tei kazauh na, mei khou rui na, RS Gonmei kaniw batch, MCS khou rui IAS phang ni khou tei ni na, Delhi khou UPSC khou ai board bam ta rui na, mi kumna, UPSC khou ni na board member swna promotion lung e ki na talou the. Heikumna na pension ta ta khou MPSC khou ni na tingkum kanei na kapa member swna ni bamlou the. Kumna na mei khou, mei lung khou ni kakhatlou pw khou nzianmei ni nai na, ni atuang lai kha Nagaland Public Service Commission khou twmei pu rui na Manipur Public Service tuang member sw tow damei tw ni, coincidence dana ka tow ra se. Ona sa, kau la ka khou. Ni, kam sa. Ai hei akhou khan tuang khan nai na. Ai hei Scheduled Tribe tuang quota khou rui na, IAS phang lana, pana taanv taanv da lana, Scheduled Tribe, Scheduled Caste tuang quota kak ganimei tuang thu ni. Ai thei mak sana mu pu la khe. Na khou mu kum pa thena. Kum za pa na, kabung khang da sa the. Sir, if you want me to do like this, I cannot do it. You look for a new commissioner. Sa thena, lau tuang kum na khat kata de ya. Kum tiki, tingzin khou padai khou transfer. Transfer pa thena. Okay, what to do? Transfer is natural. Ma transfer tha se, khou rui na, transfer pamei ha. Na tuang maran na ni na, kaniw la, lou mui palan de na. Transfer pamei ta kum bo tiki. As a punishment, ni, ati hei, Commissioner Taxation, pa thena. Ni, Commissioner Taxation. Hei, tax khou makmei rui na, Taxation Commissioner rui na, akhang rui na, Commissioner within bracket, Taxation pa na. Mei department ni mak ge, post ni mak ge, kummei tiki, politician rui ta kumna, atei karai bo tiki, ai le pass sw sammei, IAS sw sammei, RR Rajni ha, Finance Commissioner rui na, ni, ai Finance Commissioner, Taxation Commissioner, Commissioner Taxation twmei hei. Taxation thu Finance Commission, Finance Department bang khou ni cho. Mei kum pi zaeng khou rui na, kamei pass sw sammei nau bang khou tei taanv kadiuna kathaulou tuang na. Ai thu upai mak. So for 2 months, I come to my office and then I used to sleep in the sofa. Upai mak na. Ni, mei kum bam tiki, Vijay Shiva, aniu tuang senior the, he has gone back to Delhi on deputation. Ni, ata kan tina, mei tuang department tei mei khunglou mak khana. So, rana rui tu nzianlou di bi the, minister inside rana, LP government bu piro. Ata khou tei haplou tu the si. Kum pi zaeng khou rui na, ai rui na, sa thu, you Ben, you have a bottom line. Hei nganv hei khou, hei bang thu nuh mak khe, thei puna ring puni ni. Kum zaeng khou, ai mi tei dinglou mak ge tu the ni. 25 ANM post hei general hung khou lou kan e tha. I will have all prick of my conscience ni. Ai thei mak san. Hei makum tau bam puni si. Hei tei dinglou khou rui na, akhanglou khou rui na, I feel very happy ni. Kum zaeng khou rui na, salou nimei tho. No officer is angels. Okay. Rang khatna sini tan thiak thengmei tan. Ta ni ma re. Kummei tiki thu, maansei na sw zaeng khou rui na, circumstance khou rui nuh mak zaeng khou rui na, pressure sw kai puni. Kummei tiki thu, bottom line, we have to have thus far and no further. Ni, hei nganv thu kai the, hei bang kai nuh khe twmei tei. Ding e tu e tha. Officer bai ma khat sw puni, twmei nangniw khou raclou ni, raclou tuang the.